Nos a duna nos prome conferencia di prensa tocante di e rumbo nobo cu Teremar ta bay cuminsa cune of cu ta bay sigui. Pa otro aña nos ta bay tin un coleccion nobo. E coleccion cu tin actualmente den museum nos ta bay sali di dje. Ainda nos no tin un solucion p'e, pero dus nos ta buscando colaboracion cu otro museum caminda e por bay. Awenochi tabata tin basta prensa presente, cual cu mi ta contento. Nos hopi gradecido na esey. Locual cu nos a papia di dje ta e parti di herinrichting. Nos a haña financiamento di Stichting Mondriaan Fonds cu a duna nos, ban bisa, e prome basis financiero pa nos por cuminsa cu nos herinrichting di e instituto. Locual cu ta e enfoke ta eigenlijk nos ta pasa di museum a cuminsa como un museum chikito, pero nos a crece, dus nos a haña dos departamento extra cu ta e departamento di investigacion y tambe departamento di comunidad, dus centro di comunidad. Dus awor aki museum ta consisti di e departamento, dus e ta un research center, un community center y tambe un museo. Esey tabata e enfoke basico y tambe e detayesnan cu nos a duna, pero tur hende ta welcome pa sigui nos Facebook pagina, nos website, paso for di awor aki nos lo tin tur informacion riba dje. E ta cuminsa januari, pero ya caba nos a cuminsa stap pa stap, tiki tiki nos ta bezig ta implementa e model nobo den nos museo. Dus den e caso aki tambe, por ehempel, mi colega a duna un ehempel cu ya e tin e planning di for di september te cu 2024. Dus eseynan ya nos a caba ki programacion ta bay tin eseynan, pero ainda tin espacio pa mas colaboracion.